Fíjense lo que son los sonidos, lo que nos brinda la naturaleza. Gracias a Dios Padre Celestial. El aire, el sonido de los pájaros, todo lo que se escucha es natural. Este es un video en vivo para todos nosotros que nos gusta ver la luz. Al ver la luz es porque despertaste. Lo primero que debes de decir es gracias, Señor, por este nuevo día de luz y esperanza. Y vámonos a trabajar. Si no trabajan, no comen. Entonces hay que trabajar para solventar la familia. Sale. Muchas gracias por ver este video. ¿Te gusta? Compártelo. Esto es algo bien para todos ustedes. Así de fácil. Pocas palabras. Hay que decirlo. Hay que hablar. Hay que ser locutor. Yo soy locutor. No se crean. Gusto saludarlos.